Коммунальнӧй тэчас сӧвмӧдӧмӧ таво инвизь кируйтасны матӧ 2,5 миллиард. 1 миллиард 700 миллион шайт видзасны шоныд сетӧмкӧд йитчӧм 60 проект вылӧ. Нӧшта 680 миллион урчитасны ваӧн могмӧдан везъяс вылӧ. Та йылысь висьталісны потребительяслӧн сӧвет дырйи, мый котыртіс Владимир Уйба. Шоныд, ва да биӧн могмӧдысьяс висьталісны, кыдзи найӧ збыльмӧдӧны инвизь кидса проектъяс. Сідз, кӧсйӧны кыпӧдны квайт котельнӧй, выльмӧдны 19-ӧс, квайтӧс вуджӧдны мӧд ломтас вылӧ. 31 объект серти кутасны нюжӧдны да дзоньтавны шоныдӧн могмӧдан везъяс. Таысь ӧтдор сувтӧдасны ваӧн могмӧдан 176 колонка. Дзоньталасны 26 километра ва труба. Кыпӧдасны да дзоньталасны ва весалан 77 объект. Кӧсйӧны нӧшта выльмӧдны 26 канализация весалан станция. Осуществляемые в рамках инвестиционных программ планирование в первую очередь должно быть направлено на решение проблем текущей производственной деятельности, вот то, о чем мы с вами сейчас как раз и говорили. И, безусловно, в итоге это эффективность коммунальных систем. То есть не ради там освоения денег, да, то есть это здорово, но это, в общем, нам еще и важна эта эффективность. А то, о чем я сказал, то есть мы участок отремонтировали, да, все хорошо, пришла зима, мы рядом начинаем копать. То есть эффективности системы нет. Ӧні правительство мӧвпалӧ корны федеральнӧй шӧринлысь сьӧм, медым збыльмӧдны инвизь кидса проектъяс коммунальнӧй тэчасын. Казначейскӧй кредит весьтӧ мӧвпалӧны вуджӧдны котельнӧйяс биӧ ломтас вылӧ.